Kagel sanga phajo neigelpeh in. Kei gon sanga sangjo neipui Pakai. So, hi, welcome back to my channel. Sei ka kipah e, ka kipah e. Kipah umin, amasapen in tuni kho phat chan geiya damna eipeh u na Pathen kathangvah in. Tuni hi ka kipana mong mong thil ahin. Hiche lai kanatohna hi, chule kanaopa toh kahung kisinna hon na. Pathen lungsetna jal a ka umna te jong damsel, chule kei jong damsel in na, kum ni te ho kahung kisin lhung uvin, contract kahin chai tan, ka kipah mong mong jing e. Amasa a chu ka chai kon hite kati in na. Tua vang chu, look at the camera. Look. Tua vang chu ka chai mong mong ahitai e. Kipah um, chijeh a chu, ting jongle hiche YouTube lai ka umna hi, Pathen lungsetna jal a, midang, mi jouse chu YouTube ho chu banga hi phal hilou chu ahivanga kei ka umna te hi. Pathen lungsetna jal a mi phate ka kitoh kha in na, mi ngailu them te. Ahin, chujeh a hi kei jong YouTube kahung kichem in, YouTube kahin bol in ahile kum khat jong hung val tan. Chuteng le tuni chan geiya hi nahon neihin support jal uva, 12K alhing kit tan na, ka kipah mong mong in. Chuteng le comment a ngei tah tah, comment a masa chu kahin sei dan chu mi tampi chun complain te angei mo asei e tina chu hilou na, khat le ni thusei bou chu kahin sei ahin. Alhangpi a atamjo hin nei ngailou uvin na, chule kanaopa jong. Yes, jong na ngailou uvin na. Say thank you. Asei doh, asei ging thei ji lou hi na. Abanga kipah ahi ama jong hi, ipi jeh a kapi le kapu khun na YouTube hi ahi ka, eiphalpeh u ham tile. Kanaopa jong hi, hiche ho langa hi khat le, atahbeh na chu, tu langa kipah thei dom e na. Ka lhun pan til hon ho thu chu ga kisei hen lang le kei hi, November date 4 a kipat 5 a hi ka lhun ahin na. 5 a hi na ka toh pan ahin. Le kanaopa ka sin dan chu ahile, neihin dong ji uvin, jilna nanei ham, jilna neilouva na sin ham ati ji uvin. Jilna chu kanei hih in na. Jilna imacha chu umlou, eima, ilunggel suhtoto a na hiche kibol e, eima kipah thei jin tin hiche kibol e, lunghang in tin ti ho chu kihe hin, ama a umna kihe hin, kihe he hin. Ka kisin pan til hon a vang chu hahsa tho he, chapang set nalai, chi sanga, na amel jong, chapang diu diu nalai, ka ban. Hicha chu. Ahin. Ka lhun pat til a lha thum, kum keh ti ho bang chu hahsa tho ahi ama he. Jan imu jong le khun, ti sei dam jan pung 2 ho a kipat na khu. A o ahilou lou va ahin ginsah ji na. Khatvei le apisah, khatvei le atetsah a na. Hung kidai a, hung nui ji chu. Ei chu kihe khalou ahin na. Ka kichat ji, ka kichat na, ka kichat ji. Ahivanga chu alou thei lou a chu na. Hitia chu hung kium, hung kium, kium in, teng le, kahin seidoh nom khat chu ahile. Hiche ama hitabang ahi ti chu, kapi le kapu jong hin, aseisa na, ateng le, eina vetsah sa hon chu, hitabang hi ahi e, tia chu kakimuto kha lou lai vang uva chu, interview kabol uva chu, kanaopa hi ahin kap ma na, apao thei lou dan, tabang bang ahi e, ti chu, eihin vetsah hon sa chu. Ajeh chu ken jong kahetsa a, inkote koma chu kasei ahi, kahin che a ahile, kamisin ding, hilouva le kanatoh ding chu hitabang bang ahi e, hijongle, ken jong na, nahon jong tampi in nasei ji uvin, ipi, Pathen natoh mong chu khat hijongle ngailutna neitah a kahin kisinpi jou uva ahile, kei jong missionary natoh tabang bangin kagel jinge kati a, kanu le kapa ho na, ateng le taona hung manpi houbung lamkai ho koma kahoulimna a chu, chu chu kana sei ahi. Pathen jal in taona toh tho a, chuteng le hilanga loi le gol taokhomna kanei jiuvin, jan seh a kana nei jiuvin. Tua vang hi hapta khat na, jan thum thum ho kanei jiuvin. Loi le gol ho koma jong taona ngaichat kaphon ji. Ahung dammo ahi jongle kana lungset ji dan dan chu adammo teng jongle na. Asatna ahile, ahin chan geigei khu, anchang tui ho khu na, kasuh dei ji a, kasuhdap jeh a na, taona kaman behbeh jing ji ahin. Khatvei jong kidan dan chu kapupa hin, naloi ho koma taona ngaichat phong o, atin tin. Hijeh a chu kaloi ho koma jong kasei, amani jong imu ta, jan pung 3 pung 4 lang hita chu ama kanaopa hi asat sat, ahahsat val jeh a chu kei chu ka imut thei lou chu. Taona kaman ji, ajeh chu ajing le chun adamlou va ahile kei kapotdoh ding chu hahsa chu ka off day hi ana. Ahile, sotpi kanga ji, sa cheh cheh jing chu ahivanga chu kalungthim a hi kagel in tin. Ki imu hen lang jingkah le, nadam hen, nadam tante ti hi kakinep ma katahsan a na. Chu hoisel a taona kamanpi kit na kanu in langa kanu mi ni na. Kanu te ho, khat le le koma jong kaga sei hi chuti a chu. Ajeh chu hi kapupan hitabang thu hi asei ahin, henge kati a taona kamanpi pi jing a hiche, ahung dam a ahile na. Seidam miten i Pathen u tahsan thei ding dan chu kana gel a, kanu te ho koma jong kana sei jin taona kana mansah, ken jong taona kaman, kakhovah deh chen hiche nilhah a chu. Ahivanga, kachomcha hi ka imun a Pathen lungsetna kho hung vah chu ana hing lha del chu. Kakipah dan dan chu kapupa koma chu kathanom in tin kasei gangchel na. Chuni chu kapotdoh ta chu. Hiti chu ahi, kanaopa kahung kisim lhon dan. Ale, an ho in hon tenga hijongle ei chu kitchen a kium. Ama chu khat langa hi ana um a, um ji a TV avet ji, TV room a um TV chu avet ji jong chu het deh ji lou chu. Hung nui ji a na. Hiti ho tua sei ho, chanu banga chu na. Tia. Tu ching va le ta chu. Nui ji. I ti a sei ji khe lou na. Khatvei vei le i ti ho bang ho sei nu ka den, ei chu ka vet ding jong kicha ji. Thilha film i vet le na kicha ji ahi jeh a. Chu tabang ho chu ahi ji jeh a na. Kana kicha na, kana kicha ji. Ahivang chu i vet lou ka thei lou na. Ka potdoh ji a, ka vet ding le ama le ama ana kidai ji. Hitia chu ka kichana chu apatna langa chu ana hi hi in Pathen lungsetna jal a hi lunghan jong na abol a, abol nom hi. Ana khoh dan dan chu i khutna hile kitom jing ji, anu jong hin avoh ji chu, apa jong hin avoh ji, ti dan chu avet ta hon jeh a avoh lou na. Lunghan jong ama um ji chu. Ei chun ahile chun, ti seidam voh ding tina hilou vanga chu, upai kinei lou chu, ei chun tha kinei lou na. Ama chu anu le pa hi jeh a chu lunghan hon teng le voh liu liu ji hon chu, ana khoh dan dan chu. Kei jong khatvei hi chu ji behseh in, hilou, lunghang akhoh dan dan chu, chuni chu kei jong ka lunghang behseh in tin na, kasei le angai talou jeh a chu, ka kivohsah, bang ho alua ata ji, alua bang ho ata ji a, chair jong apeh na, kichom a tol a kisai a peng a na, a-o aso gin, aso doh ji louva, lunghan teng le akisen teng le khun a-o ahat na hat kit ji na. Hiti ho chu ana um ji in tin. Ka kichatna pen vang chu khatvei hi anu hi, an eina hon kom hi o ati na. Ahivanga chu, ama chun aloi ho toh jan pung 9 lang gei a chu an neh khat ji u chu. Ka pupa hung lhung gei ji, keini seh seh hi an ka neh hon di chu. An ka hon min jou va hi, a table a ka tun a hile chu, a chu ipi ka la chu alunghan pi ham ka he talou. Khatvei ka an neh nau chu na glass chu, abul a toh a pat a chu, table chan gei chun abon a pumpi a glass hi a. Khatvei seh seh khet chu chip lha jeng abon chan gei a chu, alheng ho jong sagu lheng kimang ji hi jeh a chu. Ka neh, ka an hon ho jouse jong kibu, glass chu insung dimset. Ahile chu, a table chu vang phai pi a chu chip lou, ka mal a chu, ka mal a chu den in tin, chu chu ka khehsah kit na ahile chun na, insung chu thang jing di chu, glass chu. Ahile chu chu ama vet da glass chu suhtup da ka lungdong ta. Ahile, ama ka sol doh in tin, ol ol a che doh in kati a kei chun, hiche table chu ka mal a ka khap, ka koi den den a, ol ol a ka koi doh, tol a, ol a ka koi lhah kah a chu, kichom kit chu, alunghan teng a le na, alu ti khu abeh ji a na, kichom a, peng ji chu. Ahile, kichop le chun tol chu haihal ngen ngen hi phat na chu, keng jouse chu thi kit ta, chu chu ka kichatna pen hin. Mi phamo te, mi phamo mong mong hi leu vang chun kei ka mitmo na um hi jongle, ei mitmo sah thei uva, chan ham khat ei helut thei u chu. Ahivanga chu, chia, kei chun, akichop kit phat na ka kichat, glass chu ka koi lha a, haihal umna lou langa ka pui got na hile, akeng toh jouse chu, Thisan ngen ngen. Thisan ngen ngen hita na. Ka den, ka kicha behseh na, langa hi na, thisan vat khat jong hi. Sang tah soh thei chu. Jeh a chu, ka pinu, anu ka call in ten na, lim ho ka la. Ale a thisan a kai ho chu video ho ka la na. Ka ti kithing jing langa u te ho khat loi loi, i ka lo dam, i ka ti dam ti ho chu kicha tah ka na ka call loi, ka call ahi in. Cha chu ka pinu hin, chu ho chu ana sutup in lang ana koi jin ati. Ale, chu ho chu ka he theng ta, ka he theng jou va hi a keng hi i ka lo le na. Thi chu a lung tho hi jin a ka kichat chu a. Lam jong a jot thei lou. Ei vang chu ti chu um sah sah jing di chu na thi ha pot va le ka ti a ka kichat na clinic a ka pui. Ka pui a hi le thil ngai kit, anu a thil ngai kit na, amaho het lou va kichi ngai lou chu. Ijeh a chu a ka kou, anu le apan kang che la an del lut hon. Ipi dinga nana pui ham ti chu nga vang chu nopmo tho na ka pupa chu lunglhai lou chu. Ipi jeh a nana pui ham ati. Ale a keng chu ka vet va hi le chun aha kisukha thim jeh a chu keini ei sol hon na na. Ale ahung in ahung lhun hon nga i chan gei a na thil bol dan chu table ho chan gei suhset chu het phat na chu ka pupa joh hi, kipha lama na kei koma joh chu kipa thu asei, na bol hoi ji na, hiti lou hile, gel sanga bon kisukha mo ja ja hi, nang na phat hi nam ati ho na na. Chan gei a chu hin, mi danger tah hi. Ting le tu hung len che che. Ma bana ka kikhutu hi, thei sela kisei hi nang le ngailut. Ngai chu ka ngailut, ka lunga ka lungset hei vanga na, ei dinga chu boi chu len jong len val ta na. Ima he he kiti jong le, ahung lunghan na, ahung kivo ting le na, kiti ja ji val ta chu a. Che hi jeh a hi, aboi aboi ji hi. Ka hung kisin hon dan na, ei hin dong ho chu ahi in, hiche chu ka hung kisin hon dan. Khat le ni bou ka hin sei hi nalai hi, avang chu chu i het thim soh kei ding u ka tahsan e na. Khatvei chu jan pung 2 lang ta chu ka imut ta ana. Ka hung kihei a ahile, tol langa akhut hiti khu ana kai lhah sah in tin, angong jong ana kai lhah sah ana, eina nuisat na, eina vet. Kichat ma um chu chu vang chu ni vei ham khat hiti chu um kha ana. Kichat na ka kichat jing ji ahi. Ahivanga chu alou thei lou va hin kisin sin jing phat na chu kimu angam lhah ta na, tu lang ho imacha kikel ta lou, kichat ta lou chu. Hiti chu ahi in, anom poi na, amaho tabang sin chu thil nom ahi poi e, semo lou va pao jat jat jong atho, alou kisem dan hi kina hile, alou jong hui ve nai le, mu leu chun kichat na kichat leu chun, mun tin, ganhing tampi tah tah, thil tampi tah tah, ipi pi ham chu kihe ta lou chu, jat tampi kihal a na chu khu kiom in a tui kidon sah ji bou ahi. Hung kisin hon dan, anu le apa jong Pathen lungset a alunghan ho hi na, ahung lhom e ti ho se, kei koma sei hon lou vanga chu amani kihou nona ho na, ka het ji ka naopa hi khangtou asa hon na, tin jong le, sin nop asa hon ta na, lunggel lang hi hung kichim chu, ka sei chu, kei ka kisei phat na hilou vin, ama hi ipi ti jong le um thim sah lou kei chu, hiti e ka ti ana don lou va ka koi lou. Thil khat bol ding um jong le ka bol sah jing, anu le apa um pet hi jong le na, ka sol le le jing chu, khat loi loi jin asei kina le, mi sol na ha ne kei hi leng ka be din hi po in ti jiu chu ko ve na, ahivanga kei chun, ajeh chu anu le apa, anu le apan jong khohsah lou chu. Ajeh chu ka thil ka sin dan chu chojal a chung kikhel bou na. Alhoh jong chu angol ahi na kikah a chu imacha ibol sah lou va le chun momo jing ding ka tin tin. Ka chal sah le le jing ji ahi na. Solhat eisa ho jong chu na, eihet them ding uvin ka, eihet them ding u chu ka tahsan e chi jeh a chu. Hi in tin. Ale, Pathen jal a, ka pi le ka pu jong adam in, ka nao jong adam sel in, kei jong dam sel in, ka kihou nau, ka toh ding phat chu ka chai tauvin e, ka kipah uvin. Ale, ama bana hi, nangin na sin lou va ahile, abana hin sin ding ho khu, angailut jou diu hinam ti khu, alungdong, alunggimpi jong um ji. Kong ka gel ji tho ahi e. Hinge ei sanga ngailu tah tah chu um tho tho di chu na, abang phat na le kitu kha ding ahivanga. Kha loi loi chun ama ding gel lou, ama ding, eima chang mai mai kigel khat hile na. Ahina banga asin jou lou ding, ka naopa hi, mi khoh hi chu, hung lung hang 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 jing kit thei na, hiche ka gel. Ahivanga ei chu, a itia um jing jing thei kihi lou ahi in na. Ale, na dalhah dam na umpi kit ding ham ti chu hin. Chung hi kei jong ka kisei thei chet lou ahi in. Ka contract vang chu kichai hitan, ka continue na ahivanga chu ka tohsot ding chu ka tahsan lou hitan. Ama jong, kum 18 hung lhing le, anu le apa kom adalhah da, ipi ti ding ham chong hi kalungkhampi ahitai. Ati lou va hile, hiti hi hilou hen lang le, 18 alhin teng le, ama ding akigel thei ding ta na. Hichu ahi ding khat mong hin, ahivang ama hiti hi jin, ipi ti ding ham chu kei jong kahet thei lou hin. Chomkhat vang chu kaumpi nalai ding na, ka continue ding ahin, ahivang a chu contract chu kalhun ding u jong chu katahsan talou na. Ama jong hi lunggel pilhing mong mong, minu lang ho khu hile vang chun akisimpipi thei ding hi ana, in kidalha hen lang le chapang lang ding a vang chu hahsa tho ta chu. Nangho lunggel banga chu hitia thilse thilphalou ti ho lang khu lung agel lou pi, anei lou na. Ahi, jong chu ihet thei teitei u ngai. Ajeh chu kei jong kanaopa hi channel hi kakikop hom tabang bang ta, hita chu na ka video hon jouse a hi. Hey, don't touch. Lungset ma um ji ahi, jeh chun taona in jong nahon jong nahin geldoh jing u hen lang. Ama jong hi kaumpi sunga hi damna anei a na, kahung kikhen theina ding uva. Hintin ama lam hinkho hi vetna hile tijat kati dan chu lunggim umtah, lainat umtah, aponat umtah ahin. Hichu chu ahin, ka contract kajona jal a kipa thu kasei nom ahin. Chule YouTube kahin bol kit in, nangho support jal a na, kum khat jong kahung val tan, ale 12K jong. Ei dinga chu na, imacha bol theina neilou dinga chu ichan kalhun jong chu phamai hilou ahi. Kakipana sangin maban in jong neihin tosot jing uvin lang. Nahon jong channel nanei uva, ipi ahi jongle sei uvin lang na, kisupport to jing ute ti chu kahin sei nom pen ahin. Ajeh chu YouTube ti ho bang gabol jong chu na, ken aphachom e kati ahin. Eima ding ahi a na. Tua video kikoi ji hon jong hi khonunga memory tampi jong hi ding na. Inuina thei jong hin tin, chutabang bang chu kati ahin. Ken ban jong platform tah kakisem ahi jeh a chu na. Ahin. Ale thil tampi tah chu donbut ding chu umna jongle na, tuni a kahin sei pen chu, chuche lang chu aban tin lang le bol u tin. Tuni kahin sei nom pen chu hile, Pathen kathangvah nom a, Pathen kathangvah ahin, nangho chunga kipa thu kaseina ahin na. Contract dama kajona le hichan chan nangho support na hi a, atengle comment a nahin tilkhou jouse na, eitilkhou jouse, nangho jal a hatna, nangho jal a video kasem nom jia, hitia hi kahung hi ji ahin, nabonchauvin Pathen in phattheina boh u hen lang, maban in jong kitosot jing ute ti chu, temna le taona kahin nei hon e. Say thank you. Thank you for watching. Kakipah e. Kakipah e. Bye bye. Bye. So, yeah. Bye bye.